Rohingya dusmon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehón kemoma zinni hé zulum goré, innin Arkanor zobinor mamala dile bereki mamala. Toi Arkanor zobinor mazé zine niki sirif bana Mogor fisé fisé táikke dé. Toi Mogor fisé ekzon táke né, hétar fisé 10 zon táke farar bútore. Nemer mazé ekzon táke né, hétar fisé 50 zon táke farar mazé. 50 zon loiyóre, ekzon loiyóre bong dile 51 zon. E 51 zone no dekón tóile Bihattú bóle fonlaiye order loi aiccé dé. E Bihar order loi ekzon aiccé, hétar fisé 100 manúic táke. Toi ekzon 100, 101 zon manúic ine fara agagurare ki gorí fela? Nizam, mani Allar kudurottún tarare ki diye fán? Mani kudurottún tarare kessú kudurot diye fán. Héndilla zulum goré. Mogor zulum ín dahá no za. Mozi mozi óre manúic ítarar mazé mani demak hálka ói zagói. Góror bútore golile kessú cánti lage, fán lage, baár kúla aile demak hái ói zagói. Yá yó eki mamala. Ziín niki fuain age añára jihad goijjúm. Hétalla Allar loiyóre ze niki wada gorónor baade Allar wadare mani báñgi felaibóu. Allaye koum híinore, manúic híinore, tarár maa bafore, tarár feçor bútottun óiye de fuziyain dóro, Allaye gumrair mazé rakíbou, mogor hétara jahil boni zaibou. Yá yó ziín niki e moidanor jongottún foóila mani etálla Allar loiyóre mockari no goijjó. Nauzubillah. Allar loiyóre cirik no goijjó. Keén? Alla goríba hoiyó, niyot goijjó, hóde híanor mazé tuwajju diyó, baade hóde foóila tuwajju diyó de Kuran Córifor lofzó loiyóre diyó de. Alla Kuran diyé de, Kuranor motabek hoiyó de. Ar moto hóde ki no, héndilla óile ono Kuran no mano. Tuñí hóde ki ennán foroz óiye, añárar beggún motabek. Añára faraille beggúne yiánoré añára ki gorí hoilé, tuwajju di Allar waste gorí hoiyó. Ar moto hóde ni baade hóde añártú gorá no forer. Híanor motolob mani tuñí direct Allaré inkar goijjó de. Mogor tuáñre zodi honó uggúa bandaye zodi Allar sócce banda, tuñí zodi Arofor dolar mazé óita, tuáñre direct dinor 2 12:30 baze aní, direct amfang mari felaisé de. Kiyólla hoilé, tuñí Feruanor dóilla thaim mosibot ailé Allaré dhakó, mosibot ailé ókkol Allaye kessú gorí no fare, nauzubillah ókkol. Héndilla goródde munafiki. E fuain híine héndilla duwá tinnúa manúic héçe mani dhoóñr dhoóñr Feruan ókkol asé kemor bútore. Hétolla one tará hoitá de keén hoilé, kemor mazé Feruan híinor, tuáñra Feruan híinor dóri no faro deri. Mui hosúr goijjóm hoilé moré maro, moré dóro, tuáñra mor maa bafor kiyólla zor. Toré to dóri de no farir. Tor maa baf nái, tui BPN or fulicor fusé fusé tákos né? Táki. Yá tor maa baforé áta fela foribó. Tor maa baf mone hoilé buró goi. Tor maaye toré 9 mac 9 din feçot loiré biyaiyé to. Biyaiyé né? Tor bafe toré zonom diyé to. Zonom diyé to. Yá tor maa, tor baf dinúare loi zai foribó tuli. Loi zai, tui Arkanor zobinottún aiccós de no ni? Toré Arkanor zobinor mazé bañdí raká foribó. Toi baade buzí faribó de keén hoilé, mor oulad zibá niki mui duniyar mazé zonom diyére biyaiyóm, ibá najayes motafe zonom diyóm de tolla buli fua ete nizor rotonolla buli óre zan no diyóre, foriyar ekkán zagar hudúkkun insán loiyóre mili, tar aici kúcire kamiyab gorábolla buli óre, tar munafikire kamiyab gorábolla buli ham iín goróddiya, héen hoiyóre baade tokolif híyan ót faibó. Hétolla onotará mani ze hosúr goijjé taré añára sáza diyum de héen hoiré boói tákile thaim lamba ói zaibói. Thaim kori fomma de ano. Keén? Ze niki BPN or fulicor fisir asé de fuain hín nái né? Tuñí sinótto. Ete hala Ammoidda, te hala Ammoiddar bafor nam Soita Ammoidda. Soita Ammoiddar bouwor nam Hasina. No sinór? Sinótto. Señsali ano. Tor fua ekzonor duara añára yiánor mazé 10,000 manúic asé, iín hórai no zargói. Yá toré señsai ainní de. Toré ainní de, toré añára ennán buzá sair. Tui tor fuaré naki gom ói zaibolla hoibi, naki no hoibi. Duniyar muúntun gobá de. Bidiyó saáte gobá de. Keén? Mui duniyaré gobá diyóre homoddiya fura Ruáingaré yá. E zibá niki raámoitta asíya, ibá mor fuaniya, mui zonom diyón de, biyaiyón de fuane. Mui mor fuaré aziya dóri maná gorim, BPN or fulicor fisé fisé no duribólla, hár uggúa maa báinaindóre tokolif no dibólla. Osó zodi mor fuaye zodi mor hotá no mané de héndilla óile, tuáñra moré sácci di faribá. Mui hámaká mor fuaré manaim. Accá, uggúa maincé hoódde ki, aññí hoóde fuaré hoói sáre no mané de. Héndilla óile tui taré zonom thík gorí no dos. Tottú kobul háa furibó de keén óile híba tor fua no de hénnan. Kiyá? Fua dhoóñr ói giyé goi, dhuáñ dhoóñr ói giyé goi, fua hoóde dhoóñr ói giyé goi de hoóde añára hotá manibó né ki? Tor hotá no manonor motolobor maáni óilde ki, héen gorí Allah nize, Allah Kuranor mazé hoódde ki, nizor maa bafor théngor tole jonnot. Toi tor fuaye jonnot híyan loibolla de zodi tor hotá no maner héen hoilé, héte te najayez solot. Héndilla óile tottún zonom diyodde hénnan no dom héen kuwa foribó. Mui taré zonom di no biyóm, ete hontú óiye hoó zani. Héndilla óile farailla thíyaye taré dóri. Najayez olad hétare dóri, ar kiyólla héte najayez de hísafe héte najayez ham beggún goríbo. Hétare dóri aní, ziyán niki sácci diya foré, hénnan sácci diya félaile fúrai giyé goi. Kiyólla, ze niki najayez, héte cóitani ham beggún goríbo. Kiyólla héen hoilé, te nize aze hoói fare de hétolla. Hétolla yá onotarár hás gorí beggúne hoó zar, thémar mazé, ze niki BPN or fulicor fisé fisé duñre. Yar agottún Arkanor zobinor mazé, ze niki nemere mazé táke, tuáñra tallá noóile tokolif faila de. Yíanoré ki hoóila Bormá hotár mazé tabbe. Maáni cugol hóori, munafikin. Mane, ítara munafek goré de. Tuáñr hotáre zaiyóre bison maáni munafek gorón. Musolmanor lebel di kafer ham gorón maáni munafek gorón. Yáyo BPN or fulicor fisé fisé, honó uggúa fulicor fisé fisé ze niki gúijje, hétare lot maáni tuáñra duniyar mazé kiyóre no tuaiba, sirif taré be tuaiba de. BPN or fulicor fisé fisé ze dúijje maáni taré tuaiba de. Añárattún BPN or fulicor fisé fisé zana no forer. Tará honó añáráre honó dedde no. Añára hín añára hút ku hút, Ruáingga maa boinainde hút ku hút sikiriti zarinte maáni loi fari. Zar zar elakar mazé te sóli fari. Kiyá? Duniyar mazé, sára duniyar mazé sobse hom elóm tákonor baade yó bec buzé de íba Ruáingga koum. Entóile mui challenge gorí homor. Malaysiar mazé uggúa Ruáingar media asé, Háfez Ayaz buli hoó, íbar ekkán hóbor fúniyóre, ettú hotá yad uiththé. Hon hotá enan goitté sailé, uggúa koumolla ze niki bicí hañdibó, last koum híba aiyóre ahéri anjam, ze hañdil íbaré abar duara bicí hañdaibó. Zalla hañdil te wafes hañdaibó. Zeén niki 2010 or mazé añárar Bormar mazé añára gura gura dekkílam. Cíngor party edde buk kolomor party. Ze kenkén gari party gottil, ar uggúa asé NLD r party bála buk kolomor party nilil íba. Aung San Suu Kyi lla buri 40 lak Ruáingar mazé 30 lak Ruáinga jan di félaiye hañdi hañdi. Aung San Suu Kyi re kómotar mazé aníbolla kiyólla hoilé Aung San or kómotar uzu kiyal gorí gorí. Last time mazé 2012 or mazé aiyóre íba ki goijjé, zedún manúic hañdi moijjé, Aung San Suu Kyi re power ot aníbolla, híyat tiyana 300 duna maincóre wafes duara íba hañdaiyóre maijjé. Íbare azadit aníbolla zedún manúic kucíc goijjíl, híyattún bicí maincóre mari félaiye íbaye, íba azadit aiyónor fore ze hañdil tará hañdaiyóre maijjé de. Bangladecór hókumot zibá Awami Lig accíl, mone goijjílam de Awami Lig sorkari bed asé, añára Bangladecór pablikore zedún zai zulum gorér, héttu beci zai zulum goríyore Rohingyar beci hár. Awami Lig sorkar bodol óile, BNP sorkar aile, añára kissú sók subida faiyum bolla, aza azir uzu kéyal gorí faijjum bolla, híyan moncá goijjílam. Kintu no. Ziyán acá goijjílam híyan no. Aziya hóbor fúnilam de hábor sai asór, ki hoitó sailé, ek bosóror mazé 20,000, 20,000 manúic de asé, zetará rifuzi gosíbo buli hoó, rifuzi loibo buli hoiyóre, hagos goijjíl duniyait loiyóre, ítararé Iuróp Amerikar mazé ek bosóror mazé 20,000, 20,000 manúic rifuzir kempottú foóñsaibo. Báiyain, añára acá gorír, dhoóñr dhoóñr decót zaiyóre, Iuróp Amerikar mazé dholar thiañ gunibolla, aicí loibolla, facility loibolla, dhoóñr dhoóñr manúic bonibolla, Iuróp Amerikat zaiyóre. Zetará acá loi fori roiyé, ítara acá hín forai felo, kiyólla hoilé, Mog Bormar felan óilde ekkán, sirif Arkanor zominottú Islami dórmo ókkolore hótom gorí felon, Islami koum híba no rakón, Ruáingga zat hoó de íba, koum híba, Ruáingga koum hoó de íba, dec híyanottú ekkuare missú nabud gorí felon, ekkuare forai felon, añzai felon, buzái felon. Zetará acá gorír Bangladecór, Malaysiar, Saudi Arobor, Iurópor, acá loiyóre añára baár decót zaibolla, zeén niki Bormar, Mog Bormar sópponore furon gorí don. Añárar zodi 20,000, 10,000, 5,000 manúic zodi dec bidecót loi zailé goi, Arkanor zominor mazé larái gorédde ítara hálgan hondilla óibo? Larái hálla gorá foredde ar tákibo de hone dec híyanot, añára Iuróp Amerika zailé goi. Yián kéyal gorón na báiyain? Ítara kúci already rifuzir kempot. Ítarare hoitam saidde báiyain. Sobsete bála óibo, kiyólla hoilé añára Iuróp Amerika no zattí na, nizor otón hárai diyóre ar zonor decór mazé zaiyóre no zurattí na, nizor decót zaiyóre nizor zobinor mazé kúñt basólor bát hái, cóna masór zul diyóre, nizor zobinor mazé nize aza azi zindigi gorón, híyan sobse bála beci. Mone goijjó falla Bangladecór zobinor mazé asé de ítara, ar Bormar zobinor mazé asé de ítara, añára Malaysia asé de ítara, Saudi Arab asé de ítara, beci aicir mazé asé, beci kúcir mazé asé, no. Hálotor mojbur aijjó goi dekíya, kessúye céñça idiyan laiccé, kessúye nizor maa baf bái boin, ekcú kuthum goribor hálotot, noromor hálotot fori gil goi, thiañ foicá nai, goribor hálotot añára Iuróp Amerika aiyóre, dhoóñr decót aiyóre, thiañ foicá hamaiyóre, nizor maa bafore torki goijjum hoiyóre aijjó goi. Héndilla hálotor mojbur aá foijjé de, kintu añára Malaysiar mazé así, Saudi Arabor mazé así, ítara, hítara zala furani zedún ottesari añára sói zair, sóijjo goríbar ar kessú nai. Obar ói, ziyót zaile duduk sese, uwát zaile duduk sese, iyót zaile duduk sese. Beci ocántir hálotor mazé añára así. Kintu añára ocántir hálotor mazé tákileyó aza azi buli mone gorír, nizor decór uzu honikka kéyal no gorír, nizor otónor yadgiri honikka no rakír. So, Bangladecór Awami Ligor sorkarore loraibólla fura duniyattú berai dóra no foré. Bangladecór pablike berai dóri Bangladecór sorkarore báñgi faijjé. Yíayo zodi añára sailé, Bangladecór rifuzir kempottú añára dhála dhála duñri duñri zaiyóre Bormar mazé, Bormar mazé laçí fari, cuçai fari, fáçar dhálla fari, dour faile fari. Añára zaiyóre, añára Arkanor mazé añára acá gorí, añára azadi loiyóre, añára zobinor mazé añára azadi gorí, azadi zindigi háçai fari, ímbolla dile acá gorí. Ar zodi onora báiyain de hoó, bidecót tákiyóre tuáñra mane hín hoilé óibo niki, tuáñra kiyá no hoiyó? Átiyar sára dec azad gorá no za. Átiyar diyóre maroya sára dec azad gorá no za. Onora báiyain de zodi Bangladecór zobinottú maribólla golile, maribólla átiyar dóiya bidecór hín. Buzí faijjó buli acá gorír báiyain. Bangladecór mazé ze dole ARSA kúalaiyóre Alekinore marer, Islami Mahaz kúalaiyóre Alekinore marer. Kintu tuáñra onno fodde guccá malik góror goríyore góror biçi fuain baijjó diya. Ek góror mazé uggúa mozur diyé de fua, fua híte girósor góror, girósor zala fura bordac gorí no fari górot aiyóre nizor biçi fuaindóre baijjó diya. Zetará báiyain ali ARSA góror, Islami Mahaz góror, ítarare hoóidde. Din for din, rait, din for din, raite rait, ziín niki aiyóre Alekin goijjíli, Alekin amar bad dili, Alekinor maincóre sáñt dili hoi hoi maror, ar Islami Mahazor maincé maror. Háre hone ki goró tuáñra kintu añára buzí sónne. Ódin kemp sodde mazé aiyóre, ARSA fuainde APBM furi loi aiyóre. Dine din bór gura guli gorédde, guri masum bacca, sar bura lobizan bura manúic no sar. Háilla asé, Islami asé, ore théngali mazé gorer. Fazi ól tuáñra kessú buzón né. Bangladecór plan ekkán kiyón goillé Bangladecóttu sári felon Rohingya iín. Yá azadi faile foggói, yá azab faile foggói. Hín tará zane, añára no zani. Tarár mosús óile yían. Taó dun ói diya, baár decór mazé 20,000, 20,000 loi zaibo hoódde yían de kúcir hotá Rohingyalla. Añára Rohingyalla kúcir hotá buijjó né. Manúic bidecór mazé zaibolla buli zam mari, zam mari Arkanottí hoóñtte dóri zargói de. Tóile UN e loi zar hoilé de aró kúcir hotá no niya. Ítaratte onor der no lage, no doón né, eçé horotal morotal gorá foribó hoilé, giya tiya goillé hodún juan fuainne óle. Decór azadilla buli, decór hókolla buli aré dhahaileyó zaibolla manúic razi nái. Buijjó né? Te bidecót zaibolla óile ehón zaicó ezzon uore ezzon zam maribo bidec zaibolla. Bormatti endilla endilla manúic ókkol asé de, maiyafuain, beçiyain, gurafuain, ítarare rakí rakí juan morotfuain loiyaré, baf loiyaré, zam mari zam mari Bangladecót farai de aiccé de. Juan juan fuain ín átiyar dóri fare de fuain, buijjó né? Átiyar no dóri zam mari farai de aiccé de bicí asé. Hále ki añárar egana guccittú de asé riya, mora egana guccittú. Bout hoói sailam. No fúne, óde giya, óde óre ARSA gulile óde, military gulile óde, Mog bagi mari félaibo, falana mari félaibo, maa bafore mari félaibo, engori gori ezzon no gule. Fuain gulibálla saile de maa bafe gulto no de, buijjó né? Te yá Bangladecót faraiyé ítara zindigir mazé ikká zaibo niki? Ar ain házaror mazé ek zon atikka imani jozba asé de héndilla ítara zaile zadde ri. Buijjó né? Ek dine uddá 10,000 or uore zai fare de héndilla fuain ókkol bicí asé no niya. Giyar mazé 1990, giyar mazé ARSA r mazé fuain ókkol gil de, añárar Mondu Busidongottú oinno zagattú hoi no fari. Ek farar mazé dóro 100 morotfuain asé, noile 60 zon, 70 zon foijjonto gil goi, buijjó né? Madarasar fuain, iskulla fuain, mani ailla sacca fuain, zam mari, zam mari fara gil goi ARSA r mazé. ARSA gulibálla, átiyar dóribálla. Eçe zaiyóre uitarare lorai diyé, kessúre tin mas diyé, training kessúre 2 mas diyé, ar kessúre rakí diyé. Te aziya decór hók jomaat uggúa táai baade yó. Te íbar uzu honikka engori kiyal dedde dahá no zar no niya. Noóile aijja 7 bosór fán de accíl, añárattú homor mazé 50,000, 1 lak fuain ónsa. Arkan haba bai no faittó né. Sóna, aijjó foijjonto de accíl ami sáuti dhaha foredde. Manúic no zadde no doónne. Yar age de accíl Busidongor histori uggúa hoóilde no, Busidong maribár agottí 3,000 fuain de accíl nal goijjá fuain. Mog bagi ar de accíl military suzuk diyé, muúntu rikka zam mari zam mari fara giyé no doónne. Lasor mazé hín aró ezzonó basi no fare. Óde tarár átot moijjé, Mog bagir átot adde, militaryr átot moijjé. Ó zibá hók asé, íbar héçe ekká tokolif duwa, mura bútore táa foré, zoñlot táa foré, híyanolla zaito no saá de. Toi, te endilla gorí aré dec faibo né? Dec faite thaim ar ezzon loi dibo, añára sai táiggim, añára bora loiyum, endilla aré. Yá bidecót óile, bidecót manúic loi zar óile 20,000 no. Ebbaror mazé uddá 1 lakor uore zam maribo. Foicá di di, gúc di di ar no dekíba né? Sádharon manúic zai no faribó éçe. Foicá nai de manúic zai no faribó. Foicá asé de ítara goli goli agottú zaibálla kucíc goríbo. Buijjó né? Dua goríba de re bái. E bidecór mazé 20-30 bosór ór óiye. Buijjó né? E halot ot tuáñra, tuáñra bidecót ki goródde, noóile añára bidecót noóile to beci deri ór. Añára endilla hókkor party no fai. Buijjó né? Endilla mouka ódotté yíanti beçi, fuain, maa, baf, beggún yían mazé eriyaré, ekala ekala fuain faraiyaré. Maró na Mok Bormáre hodin tíyai fare ín soó na. Dahá zadde na etó duniyar mazé zedún boro boro dec asé, ín beggúne maredde no niki aró, lari fare né ítararé. Ódde de pablikké maredde ri. Yián ódde honné uçé giya, uçé Mok bagi hoggúa maijjé motor. Eçé dóijjo dóriyaré giya uçé baindá Ruáingga ín dóriyaré uottú bumbari gorí mari félaiye. Bormár goróme maijjé de no, ódde de Moge maijjé de ín. Pelain gorí maijjé de ri. Bormár giyaré baza, military baza dibar uán. Pelain gorí maijjé de uá. Beggún musolman óibo, beri diya musolman beggún ín. Tala duniya ítarar bannai óre hísabe military baza dibolla héndilla gorí maijjé de uá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.